Xefe Departamentu Emerjénsia Hospital Nasionál Guido Valadares, Eldegar Lopes Martins hateten, durante loron rua ona, Hospital Nasionál la iha estok ai-moruk ba moras fuan hodi halo tratamentu ba pasiente sira. Ho situasaun ne'e, Hospital Nasionál hato'o ona pedidu ba Servisu Autónomu Medikamentu Ekipamentu Saúde hodi sosa estok ai-moruk moras fuan. Tem problema, ha'u hanoin be emerjénsia ita iha ona, iha ai-moruk balu ne'ebé iha. So, iha loron ida rua ne'e, ita iha problema ho stock out ho ai-moruk importante mak estreptokinasa, ne'ebé ita stock out. Mas be to'o ohin ita-nia lideransa sira esforsu hela atu restock fali ai-moruk ida estreptokinasa, tanba estreptokinasa agora daudaun ne'e emerjénsia la expire, mas sira servisu maka'as atu ai-moruk ne'e iha fila fali para ita uza ba pasiente sira ne'ebé mai kategoria mean ne'ebé mai iha sala emerjénsia. Ai-moruk ne'e ba liuliu ba pasiente ne'ebé serangan jantung ne'e, ita uza ba ida-ne'e, ne'e prioridade loos. Ita fó lai ida ne'ebé be iha. Be ida ne'ebé iha, ita iha ai-moruk antiagregante plaketáriu ne'ebé iha. Ita uza ne'e, ita estabiliza tiha ne'e. Ida fali be estreptokinasa ne'e ba thrombolysis ne'e, ne'e ita la iha, mas ita fó fali ida primeiru liña ita fó tiha ona. Ne'e pasiente ida, mas ida segundu liña ne'e mak ita sei hein rezolve, kuandu iha ita fó kedas. No na'i-ulun sira be intervene, hatene situasaun ne'e, no sira esforsu hela para rezolve para ai-moruk ne'e. Diretór Armazenamentu i Distribuisaun SAMES, Octávio Fernandes, rekoñese estok ai-moruk moras fuan la iha, maibé SAMES halo ona konfirmasaun ho kompañia fornesedór sira hodi bele sosa ai-moruk refere. Ita foin daudaun ida estok iha, mas iha loron, semana kotuk liubá, ita-nia prazu ne'e kan fulan, iha fim de fulan Maiu, entaun nia prazu liu tiha ona. Entaun ita labele halo atendimentu, entaun iha semana ida-ne'e, semana kotuk mós ita halo ona kontaktu ho ita-nia fornesedór sira ne'ebé mak durante ne'e halo ona akordu ho SAMES. Ita hein katak semana ida-ne'e sira ai-moruk ne'e bele to'o ona mai, ita horikalan mós sei kontaktu nafatin ho empreza sira ne'ebé maka fornese ba SAMES, atu nune'e bele rezolve iha tempu badak ne'e. Agora iha hela faze komunikasaun para sira oinsá bele halo ninian be importasaun mai ita-nia nasaun. Octávio hatutan, daudaun ne'e estok la iha iha armazén SAMES ho porsentu 19, hanesan vitál porsentu 15, esensiál 23, nesesáriu 17, enkuantu ai-moruk espesiál medikál porsentu 32. SAMES mós nafatin husu ba governu foun, bainhira debate Orsamentu Jerál Estadu, presiza aloka orsamentu ba SAMES tinan ida nian, nune'e labele hamosu problema estok ai-moruk la iha kada fulan. Laura Xavier, Lamberto da Silva, GMN.